Chio kiombe Kenya Rich Foundation Kenya rekoborie byombe kone kibuna mbiri kumutiga maigo mwana mu murase korekana buna sama tukabango iga ebyombe binge nigo byaroka ne konyara kumunyira na kumosiru mwana munyaroka na gutiga maiga o mwana mumura engana batebere baguchukumulekera sobe ime maiga yo kwana kurase bunge ya kituja North Meye County ya Kise asoko tari chiskuru aho nigo batebere buna umwana mumura oroka ne kagutigwa maiga buna tokumanyigwa no muri Kito Dipon Asanya Obachenungati yemeroberio egosegeto komenyo kuya okwegendereria kibogima asogosemeria matukankyo abanyaruka nigo bagenderete gosegetwa asokobere chiskuru amatukonsi chingaki bara matukabo imeye wodi asensi eyogotoka ebunge ya Kitutu cha North Marieta nkoro kwa Thomas Siko Chole gotu atenenire gaiga asokoiraneria ngambo ya mono Joshua Nyarenji Foundation aso wegeze skuru ya itoga iga. And I take this opportunity to thank the End Period Stigma Initiative. Thank you so much for coming to our school. We really thank you. We normally say that when you educate a girl child, you educate the society. And indeed, we have seen this come true. So thank you. Tumefurahia sana kupata wageni wetu zaidi ya yote Mheshimiwa Joshua ambaye ameona ni vyema kutusaidia watoto wasichana ikiagire kwenye nabage kogera bana bagogeze skuru ne skuru ya nyarukaba yokora bobe okoba bakoba none wiki ya mubatari gocha kera bakori bamagocha amatukabwango igo mwana mumurani gabereka konengetwa na gotigwa maega asebono koborwa kwarurwe banyare gosegetwa boigo eria matukankyo banyare koba no gosemeria kubugima obuya abana bamurana barabona batware ko basabiranga abarabu karamo gweta na baru barigererie ekiana baru na bakonyora ngate babugatie no nyene uniform wengiya no nyena mangana aria bakoro ngachi boxer njirima abana bagotara bosa toji kwanda pi twanyoro mwana akwebo rusi cyanga cyose pi abana bamura na barabu na batwa bebire na serikali yabebire o mine esengenza abana amura nando no isoko barigere libuna bana basonjeta abana baiseke maridadi gababwate bintebi baiseke barendira ubuya nabamura barigere ligwe ekyagero mukungu gakoiboro moise koiboro no mumura igorende barigere ligwe nonya nagapogisa. Wanafunzi wetu wavulana nao wanahitaji chakula na hata nguo zile ndogo za ndani ili nao wawe vizuri wakiwa shuleni. Watekana nogo kwa kubogima asebinyoro ekiombe getari ya serikali gya Joshua Nyarenji Foundation insejo mosayo bwatwa moyo bugwancha niga genderete gusira chiamate chirikire no konyora wense na bali barabataka ene kiombe kia raniri program yo konya bana baiseke for the last 1.5 years. Yarabone tora seskuru nya bonye primary twacha konya bana baite bitamba bya buche tambaye byabero muchanda sabara bitu chinyaruka some of them they can't access kubinyakera uchumi gere mbe ya Kenya olere twacha iga twabaletera bitambaye kere program igere on twatetengi to konya gendereri to konya bana baitu bichinyaruka bale Bogetutu na Kisi County kero to komone bitambaye bi tali yarbu ko tumeka na bwato ndo mwabonere ogosomo nyo form 1 form 2 mubira tali access atari kunyara kumuri metana yo nigo baruo koboria ase serikali ne bali babwato moyo bugwancha kurigereria amaganio ya barokiwa eri banyare gokeania emibasokano ya makweli bono chicho abalimu bagosanga female and male ye talibia amanga buna bono mwali ori moinaria onya mwali ri ase echo ya gwetaria mtu atemete kubo sento temete kuboria waisani wengi lakini titoranyora abara babango abaturere ngambi yamana Ginko ripoteria egetaseni kiao na mbenyamo kia Ndizi TV kurwase wodi ya sensi egotoke mijebunge ya Kitutu cha North italia nenkoro kwa Dipon Asanya.